Tuni hi. Themkhat themkhat teng ni jong le ga keu di men na. Tu le ta ho, hita chu. Ka kam o hi. Themkhat teng ni beh ga kija sa hen ti hi. Pha ni si in kija jong le, tuni kija chu la chum beh hi de. Hijeh a chu, non jong na gel thim chen uva. Ima jouse bu hung se na hung kon ho ka gel a le. Ka kipah behseh in Pathen ka thangvah vah jeng in. Hijeh chun, nangho ka ga dalhah uva, ka thi nung teng ka dalhah ding ka gel a le. Ka tu jeng ka thi chun. Tu le ta, ani kingailu kit kit hen lang jong le. Tua hi, tu di di hi. Te so na sei nan hi. Ni thum kon hatai ti ho chu. Ahi chu kihi, ahi tapouvin, hijeh a chu. Themkhat. Ka o, na ga, ni khat ni ni cha jong le, na ga kitin diu jong chu ka dei a jeh a chu. Hichan a chu houlimna kahin nei hin tin. Mihem hina a seikhel jong thil tamtah jong um thei mai hin. Ka seikhel ho kingaidam utin. Ka seikhah ho Pathen in thu malsom in tin. Keima hin seina chu, ka kipana thu ka sei ho chu. Hichan chu tante boite ho, damsel cheh utin. Hichan a chu ka hung houlim ahi. Seikhel le seival kingaidam ute. Tuni hi pi toh Motbung a ka kimuto kit lhon in. Tua chu aman jong houlimna anei tan, akipa dan dan hi. Ajeh jang umpoi na. Ati chu hi bro, chu boi. Ama hi, tia hi lupna dalha lou a na. Lupna topic ding jong ding thei talou. Lupna dalha lou a hi, ama hi tia hi. Mi ahung a koma houlim ding, achuteng le ahung umpi ding ngai a hi um jing ahi na. Akeng beh hi chat thei nang le, kholai jong ga leng le le thei ahin. Tua akeng ho jong hi, mi bang a che thei lou hi ta na hi. Ama hi, tuni hi, kholai leng a ka che uva. Ama lhamon na tu ko ma hi. Ama hi mi niseh a um um jing ahi a. Mi angai a ngai hi. Ding jong kiding thei talou a. Mi husa ja le, iti long long. Lungneo lou di che pi. Lungneo lou di che kap ji nang hi pi. Kati. Kap hen, kap hen happy. Lungneo lou di. Keihon jong ka vil thei chan ma kahung vil vil jing u hi. Ka dan le le ka na le nui na kibang dip si. Kipa na ni um lou. Tho ka gel de. Happy jong tuni kipah behseh a kap liu ahi. Ipi le. Khatvei vei le ga kimuto jong le na. Sot tah tah hi kimuto lou jiji uva hi, khatvei seh ga kimuto le emergency ti dam. Gel pha lou a. Kana lampang hin eisei jiu hin na happy. Niseh a kimuto thei le vang chun ilung jong hel behseh lou ding hin na. Ka lung hel behseh ni a. Ama hi adei bang chat lou thei nang le tua jong kholai hoi lang lang leng gam de tan hoi lang lang a hi chi a. Atu cha jong afil jou ding hin na. Tuni a hi. Atu cha jong ading banga afil thei lou phat na hi ama hi mo lha sit sit jing. Ahivang a chu. Ahung vil ho jong phatecha khoto a ngailutna ahom tho jing hi na kipapi me. Achu ka chum ni ta chu in na. Kipa behseh ni mo chu nong ding dang ka bit bit di ho ni ba ba da. Ngon na de, ngon dam, ngon lou dam ti. Ba ba te loi ta da. Ka dam ho jong. Ka ga hi sau sau hi a. To ka gel de, tu tu bang kimuto ding le, lu han tai ka tin ta chu. Hei, luchang nat jong me. He boi ka sei nom. Ipi het lou ta jong ka sei ding jong hi di. Na ga la ti mu la. Nung le ma le ka de na ti ni ken. Ei na ti le ko wa ke nan, ei na ma ka gel. Happy hung te di jong hi kikhuto um te. Hung te di jong hi kikhuto me. Tulai mi atam jo mi te jo ngap lou chu ka koi hi a. Na khangdong cha khat na jong mi te. Khangdong cha khat na mi, ahin khu kichai jong dimset na. Ate gei a tu le cha mel mu a kipah thei ho chu mi vangpha ta chu. Ken. Tu masang a chu. Ka be kan ko ko mu. Tu kha kha kha. Hi wa ka kipa behseh ni. Happy. Leiset chunga hi ipi Na lhangai pen am? Ole na nungah lai na lhangai pen am? Ole na tu na chate na lhangai pen am? Tu chate kilhangai be ta o. Tu chate ka lhangai di chu ka he ta. Adang chu kilhangai jong le na pa ro ma. Tu chate chu mi i penpi chu thakhat ni chu lai sunga peng thakhat ni chu. Ache chu kingailut lou le. Ya kan tra. Kangpokpi langa na um hi nom na, na um chu nom na sa am, Motbung langa na hung um hi nom na sa am, hoiche joh nom na sa am? Ai, anop bang hi hoi lang le nom ti ka sa chu. Anom moi ti di ka he na chu. Asa a jong, alhanga jong. Ka nop ti chu ke chu. Ichi lai ta chu ka ti. Kam ta che ta be ti di khat cha um lou. Akoi ta chu um, akoi tu le ta chu um la hi lou a. Ahoi lai kingai a, ahoi lai kingai dan ha. Hi lou ong. Ache ho pu chu kilem ken na lai a hoi a. Thu di te le. Na tu na chate lah hi koi hi pha na sah pen am? Ka tu ka chate lah ho. Aphamo jong um hi nau ve. Ti ta ta phamo ta ve ti di jong um ve. Adam le pha su ke ve tu ta ma le. Nung le ma le ye la ti la ka he he tu ta li a. Pha su ke ve tu ka tu te. Thu jong ngai su ke ve. Apam jam jong um ve. A. Chomkhat mu lou jong si su su jan i mut thei lou kum la. I lupna muna i thilun to i ka to. I kichi tha ji ta. Chai jong ka don chai tauvin. Ka don hi lai. Keiho hi ka che kit diu hitan. Tuni Happy Visiting Days ti di dan hitan tin tua chu. Ama jong lunghel behseh na. Khatvei kahung kimo houlim lim hon hin na ipi jong interview jong hi di hi. Ma kingailutna jal a ni khat teng le. I lunghel kom khat le ga vet dinga chu kihin mo bol bol hi bouvin na. Ahoina jong a chu teng le thudoh ho thupi tah tah um di pon. Kingailutna jal a kichotto kivilto ti hetna chu ni khat teng le manchah thei khat na jong pang dam ding le video ti a chu kahung kimo lah lah hon hi. Ima jong thupi tah hi he, ahivanga chu khonunga dinga gel a le vang chu thil thupi a hung pang thei hi na chu ga kahung kilah khom hon hi bouve.